Буряад хэлэ хүгжөөлгын хэмжээе булганууд улас дотор элбэгээр эмхидхэгдэжэл байдаг болонхой. Харин уласай яамануудай бэелүүлдэг түсэлнүүд ажаһуугшадай, юрэнхыдөө үхибүүдэй ажабайдалдаа буряад хэлэн дээрэ ярилсахын тула хэр туһатай байнаб? Минии һанахадал, мүнөө буряад хэлэмнай ехэл нэгэ һонин юун соо байна. Дээшээшье гарана, доошоошье болоно, нэгэ нейтральный шэнги болоод байна даа. Тиигээд зааханда гүрэнэй талаар харахада, хуулиин талаар харахада, гурбан хуулиие абтаһан байна юм даа. Тиигээд тэрэмнай хэр тэрэмнай буряад хэлэндэ туһатай байха юм гү? Уласай гүрэнэй хэлэн — буряад хэлэн, буряад хэлэ ба соёл хүгжөөлгэ гэһэн сэдэбээр дүхэриг шэрээ үнгэрһэн долоон хоногто Арадай Хуралай дэргэдэ үнгэрбэ. Более 55% всего эфира — это собственный контент. В 2023 году телеканал начал вещание в Забайкальском крае, а с 20 ноября 2024 года открыто представительство телеканала в Агинском Бурятском округе Забайкальского края. Тэндэ уласай яамануудай болон буряад хэлэн ба соёлдо хабаатай эмхи зургаануудай түлөөлэгшэд 2025 ондо бэелүүлһэн ажалнууд тухайгаа тоосоожо, элидхэлнүүдээ дурадхаба. МБД-һаа бэлэн хүбүүдээ бэлдээд лэ, тэдэ хүбүүд ябажал байна. Тиигээд һургуули соо харахада, хэдэн мянган хүбүүд, мянган хүбүүд соо хэдэн хүниинь буряад хэлэ мэдэнэ гэхэдэ, тэрэ нэгэ ябадаг, конкурсдо ябадаг хүбүүдшни хөөрэлдэдэг бэшэ, хүн хөөрэлдэдэггүй. Тэрээн тухайгаа бодожо, буряад табил даа. Хадаа хэдэ бэе бэеэ мэхэлээд ябанабди. Тэрэ 100 миллион государство болоод, гоё-гоё грамотно жабаад ябанабди. Улас дотор Буряад ТВ-һээ гадна бусад телесабуугууд баһал буряад хэлэн дээрэ дамжуулгануудые бэлдэнэ. Тэрэ тоодо «Буряад үнэн» сонин, «Байгал» сэтгүүл мэдээсэлнүүдээ тараанашье. Гэбэшье болбосоролой талаар, сэсэрлигэй, һургуулиин үхибүүдэй хэлэ мэдэхэ болохо талаар мүрысөөнүүд, тиихэдэ соёлой, дуунай хэмжээ ябуулганууд заншалта ёһоор жэлһээ жэлдэ тогтонгүй үнгэрнэ. Харин бүхы дээрээ сэсэрлиг, һургуулинуудта буряад хэлэнэй байдалай тон ехээр хубилһаниинь обёорогдонагүй. Тиимэһээ энэ асуудалые ерэхэ ондо шангалжа, бүри үргэнөөр анхаралаа хандуулжа байхые арадай һунгамалнууд болон яамануудай түлөөлэгшэд хэлсэбэ. Гэрэлма Жигдылмаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Буряад Уласта гурбадахи жэлээ «Хүдэлмэриингөө газарта бэе тамираа бүхэжүүлгэ» гэһэн программаар уласай хэмжээнэй мүрысөөн эмхидхэгдэнэ. Тус мүрысөөн элдэб эмхинүүдэй ажалшадай бэеын элүүрые сахиха ба бүхэжүүлхэ талаар үрэ дүнтэй дүримүүдые зохёон байгуулха ба дэлгэрүүлхэ зорилготой. Ажалша зон ехэшэг сагаа ажалдаа үнгэргэнэ. Тиимэһээ энэ программамнай бэе хамгаалха гэжэ гол шухала асуудал болонхой манай сагта. Байгша ондо элдэб һалбаринуудай 40 гаран эмхи зургаанууд тус мүрысөөндэ хабаадаа. Хэдэн шатада үнгэргэгдэһэн шэлэн абалгын һүүлээр 11 эрхим эмхинүүд хүдэлмэрилэгшэдэй элүүрые хамгаалгын талаар өөһэдын онсо һайнаар бодомжолон зохёоһон программануудые дурадхажа, түгэсхэлэй шатада гараһан байна. Манай ажал хүдэлмэри тиимэ бэлэн бэшэ. Хүшэрхэн ажал хүдэлмэри манда, энэ үбгэд хүгшэд, эрэмдэг зон байна. Тэдэнээ, вот, тэдэнээр хүдэлхэдэ иимэ ажал хүдэлмэримнай хадань бэлэн бэшэ, тиихэдэ энэ хүн зон хадань психологическое, физическое здоровьемнай хадань иигэжэ муудажа болохо гэжэ. Тиихэһэн түлөө бидэ хуу булта энэ хадань ажал хүдэлмэри ябуулжа, ажалшад хүдэлмэришэднай элүүр энхэ байха гэжэ тиижэ оролдожо байна гээшэбди. Элүүрые хамгаалха, болбосоруулха, арга зүй нэбтэрүүлхэ, ажалшадай хубиин хэрэгсэлнүүдые хараадаа абан, аятайхан ажалай оршон байгуулха хэрэгтэ онсо анхарал хандуулагдаа. Бэе бэеэ хаража, зохид туранхайнууд боложо, эдеэгээ һайнаар, ямар эдеэ эдихэбибди гэжэ тэрэнээ бултын хуу бэлдэжэ байхада ехэ зохид байна. Тиигэжэ энэ мүрысөөн хүдэлмэриин газарта элүүрые хамгаалгын эрхим үүсхэлнүүдые элирүүлхэһээ гадна, эмхинүүдэй ажалшадай журам сахилгада нүлөөлнэ, ажалай болон ажабайдалай шанар һайжаруулна. Тус мүрысөөндэ Ангаповай нэрэмжэтэ улас түрын клиническэ түргэн туһаламжын эмнэлгын ба улас түрын хүүгэдэй клиническэ эмнэлгын газарнууд илагшад боложо тодороо. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.